Tamani bagai lahar kasoka, bo jaga kaso mani noro. Jengke mosla pra noa bari. Oro amla pra wa jeng kam khom. Bai mosla pra. Tamani bagai kaso. Tei maya ni bang tei kere jeng tei ma nong ya usul sore ma sung ya ang do helper khaja bo usul la kiro ma sung ya trai no kiro ma ko ya tei bo ma khau ya office borok sa si jeng no kiro sung ma ni sung di sung ma ya no tei kere ni bang go. Ta. Hani bang jeng ma ka slai ja la ha. Cho aku buku kelai gue, loko ari kelai gue tuh, dari nani bangun makas kelai jalan. Engke asik gedeg ma romai tamani tini simi lahar kaso. Akhir bo jaga ni nong. Akhir jaga bo engke, tolas hatlai pai gue, gedeg ma 2-3 mas kali ya. Engke batai bayan ni bangun kuat berkisi sawo sih, bati gonta sekawa, bola thai kena wani sih, kakek bakau lagi. Jengno, super baja tini CDPO borok sana angki jala sungnya no mana kai malia borok saya kai maro. Engke tamungai aro narok lama kaso office rogo thangmaya de mane resolution romaya de. Office o thang mani na tabai borok sai roho nai hongbo. Boti 2 mas ka hata jala songkai. Kok bai simi de narok sa na resolution kuno letar de ya far. Jadi sana kan ini hamani lo doya ya go ang roho nai hata hongbo. Ni ayo ro beli ya. Engke narok o lama kaso mani thani bo. Kebo netarok MLA rok MDC rok menteri sok paika naina ni. Engke office ni borok ke. Kebo sok paika engke tabok se jora besak borok aro mane kecaka borok gari gura. Gari gura kecaka bangsa piroka. Mono piroka bangsa kecaka jong mai kho. Bo jaga kaso naro. Mau noa bari. Noa bari. Genero kebo kami ni. Jeng noa bari. Noa bari ni.